Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nadadael nga Arapaap. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nasayaat met ta nakasangpetkan, Leo Barok. Itay pay nga ur-urayenka. Oh, apay kadi, Nana Luisa? Adda kadi napateg nga ibagayo? Ala, agtugawka pay. Iti kasta, makapagsaritata a naimbag. Oh, adda ita. Ania kadi ti ibagayo? Barok, ita ta awanen dagiti dadakkelmo, maawanankami kadi metten iti trabaho? Ania? Saan, Nana. Apay koma met a maawanankayo iti trabaho? Dakayon ti kadkaduami ditoy balay, sipud ubingak. Isu nga awan ti pagdanaganyo. Ay na, agyamanak, Barok. Gapu ta kayatnakami latta a kaduayo ditoy balayyo. Ita ta awanen dagiti dadakkelko, siakon ti mangimaton iti restaurant a napanawanda. Isu a dakayo la koman ti makaammo ditoy balay, Nana. Leo, kaanakan, talagan sa met a kinarirmon ti agnegosio, a. Agasem, makumikomka unay iti restaurant a napanawanda idi papam. Masapul a talaga a maasikaso toy restaurant, Uncle Ronaldo. Sayang met no mabaybay-an. Ken maysa, awan met ti sabali a mangimaton ditoy, no di siak laeng. Ngem kitaem met a, amangan met no saankan nga agal-aliwaksay gapu iti kinabisim iti trabaho. Masapul met nga agrelaxka sagpaminsan. No kayatmo, mapanta iti kasangay ti maysa a gayyemko inton Sabado. Ingrande ti selebrasion, gapu ta kasubsublina ditoy Pilipinas. Ken nakunana pay nga adda kano live band. Makitanto, Uncle. Amangan ngamin no adda pay asikasuak inton Sabado. Saan met siguro nga agmalmalem dayta nga asikasuem no bilang. Saan a bale, ta itulodkanto nga agawid idiay balayyo. Kayatyon sa la nga makita ni Nana Luisa ket, Uncle. Ah? Sige man laengen. Sukonennak ngarud inton Sabado idiay balaymi. Iti kasta, saankon nga itugot ti luganko a mapan iti kasangay ti gayyemyo. Ania ti kunam, Barok? Aw-awisennaka ni unclemo a mapan iti kasangay ti gayyemna, a? Wen, Nana. Isu a masapak nga agserra iti restaurant. Ta sukonennak kano ni Uncle Ronaldo ditoy balay. Ay, sige ngarud. Agannadkayo iti papananyo. Ken dika koma agbartek, Leo. Narigaten. Amangan no ania pay ti mapasamak kadakayo iti panagawidyo. Wen, Nana, dika agdanag. Saanak a talaga nga agbartek. Oh, ania ngay, kaanakan? Magustuam kadi met laeng ditoy? Wen, Uncle. Talaga met a bongga ti selebrasion ti gayyemyo, a. Ay, ket wen a. Ta adu ti kuartana a nagsubli ditoy pagiliantayo. Apay, kaanakan? Napaulimekka met. Asino ti kitkitaem? Kua, Uncle. Diay babai nga agkankanta. Nagmayat ti bosesna. Ken napintas. Ah? Ne, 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 ne. Ma-in love kan sa metten a dina oras, kaanakan. Dikay natagari, Uncle. Amangan no adda pay makangngeg kadakayo. Mabiit laeng, ha? Mapanak mangala iti kanentayo. Ta ni, mabisinakon. Ay na, agyamanak. Nalpas met laengen ti gig-tayo ita rabii. Wen ngarud, makainanatayo met laengen. Ala ngaruden, isimpatayon dagiti gamittayo. Iti kasta, makaawidtayo a dagusen. Ta ni, rabii unayen. Oh, Amanda, apay nga agul-ulimekka latta ditan? Itay kami pay nga agsarsarita ken ni Yani, ngem dika met matimtimek. Awan, kasla ngamin diak la kayat ti agawid idiay balaymi. Sigurado a maestresakto laeng no sumangpetak idiay. Ay na, dika ngamin unay agpanunot a tapno saanka a maestres. Ala ketdin, tulongannakami laengen a mangisimpa kadagiti gamittayo. Saan a ti la sumsumrek dita panunotmo. Ay, Sadino manen ti naggapuam, Amanda? Itay pay nga ur-urayendaka ken ni papam, ta adda napateg nga ibagami kenka. Adda napananmi ag-igka dagiti kakaduak, Mama. Isu a naladawak a nagawid. Ania? Saan kadi nga imbagak kenka nga isardengmon ti mapan iti kakasta nga event? Awan ti maganabmo iti panagkanta. Saanka a bumaknang no dayta panagkanta ti ar-aramidem. Ta ania ti kayatyo, Mama? Makikallaysaak iti kayatyo a lalaki a para kaniak? Ulitek nga ibaga kadakayo, diak kayat ti makikallaysa iti tao a saanko nga ay-ayaten gapu laeng iti kuarta. Saan a mabalin. Masapul a paikallaysaka iti anak ti gayyemmi ken ni papam. Iti kasta, ad-adda pay a pumigsa ti negosiotayo. Kasano daytoyen, Arturo? Saan a kayat ti anakta ti napanunotta a solusion ti problema iti negosio. Ania? Saan a mabalin, Regina. Nasken a makumbinsirta ni Amanda a paikallaysa ken ni Robert nga anak da amigo Juancho ken amiga Rita. Iti kasta, saan a malugi ti negosiota. Bay-am, ta kasaritakto. Ngem, Arturo, amangan met no agrebelde ti anakta iti dayta nga aramidem. Awan kadin a talaga ti sabali a pamuspusan iti daytoy a parikutta? Daytoy laeng ti ammok a pamuspusan iti parikutta, Regina. No saan a kayat ti anakta ti agtungpal iti pagayatanta, lipatek laengen nga anakko. Leo, barok, mapanka kadin idiay restaurant? Wen, Nanay. Apay kadi? Kayatko koma ti sumurot kenka. Iti kasta, makaaliwaksayak met. Kanayon la ngaminen a ditoy balay ti ayanko. Makaaliwaksay? Wenno, adda la kayatyo a makita, Nana? Ha? Ania? Ay na, addaytaka manen, barok. Sutilennak manen a kunak. Apay, Nana? Awan met ti madi nga imbagak a. Ken maysa, awan met dakesna no sungbatanyo ti ayat nga idatdaton ni Uncle Ronaldo kadakayo. Gapu ta agpadakayo met a single. Ay, sika talaga. Ala, mapanta ketdin. Amangan no adun ti customer nga agur-uray idiay restaurant. Nasayaat met ta napanunotmo ti nagpasiar ditoy restaurant da Leo, Luisa. Wen a, ta awan met ti nasken a maaramid idiay balay. Isu a pinilitko ni Leo a sumurotak ditoy. Imbag laengen ta pinalubosannak. No kasta ngarud, makapagsaritata a naimbag. Luisa, kayatko la koma a damagen no adda kadi namnamak dita pusom. Ha? Ay, agtalnaka man, Ronaldo. No ania la ditan ti maibagbagam? Apay, awan met dakesna no bilang ta agayan-ayatta. Gapu ta single ta met nga agpadpada. Tapno ibagak kenka, awan planok a makiasawa, gapu ta diak kayat ti maaddaan iti sakit ti ulo. Isu a no siak ti sika, isardengmon ti agdaton kaniak, gapu ta awanto met laeng ti maganabmo. Amanda, iha, agsaganaka inton bigat. Mapantayo iti ayan ti gayyemko. Saanak a makaumay, Papa. Adda schedule-ko a gig inton bigat. Isu a dakayo laengen ti mapan. Talaga kadi nga awan bibiangmo iti negosiotayo nga uray malugi? Iha, panunotem laengen a para kenka daytoy nga ar-aramidenmi ken ni Mamam. Para kaniak? Wenno para laeng iti bukodyo a pagsayaatan, Papa? Dayta ngamin ti rigatna kadakayo. Saanyo nga ammo a panunotan ti riknak. Awan ti karbengam a mangibaga kaniak iti kasta. Tapno ammom, pagsayaatam ti pampanunotenmi. No makiasawaka iti anak ti gayyemmi, agbalinto a nasayaat ti biagmo. Kangrunaanna, ad-adda pay a dumur-as ti negosiotayo. Isu a masapul a tungpalem ti kayatmi a mapasamak. Ta no saan, Lipatendakan laengen nga anakmi. Arturo, nakitak ti panangtungpam iti anakta. Unayka metten. Apay met a kasdiay ti inaramidmo? Rumbeng laeng kenkuana daydiay. Agasem, nagtured ketdin a mangsungbat kaniak. Kasano no agrebelde ti anakta? Ket ania pay ti mapanunotna nga aramiden? Makaammo metten iti biagna. Pampanunotenta la ngaruden ti pagsayaatanna, kasdiay pay ti aramidenna. Natangken ketdi ti ulo daydiay nga anakmo. Itayak pay ditoy lugar nga imbaga ni Sander a pagsasarakanmi. Ngem, apay ngata nga awan pay ni Amanda? Saan ngata a makaumay? Imposible. Ket kunana met a makaumay kano. Speaking, isun ti umaw-awag. Sungbatak ti awagna. Hello, Amanda. Sadinon ti ayanmo? Itay pay nga ur-urayenka ditoy lugar nga imbaga ni Sander. Umayakon, Yani. Immawagak laeng, ta damagek koma no mabalin a makiturogak pay la idiay balayyo inton malpas ti gig-tayo. Mabalin a, apay ketdin a saan? Sige ngarud, agyamanak a. Urayennak dita. O, sige ngarud. Bye! Ita ta addakan, mabalin kadi nga istoriaem no ania a talaga ti mapaspasamak kenka, Amanda? Ay, na, siak ti madandanagan para kenka. Hoy, ti sungbatmo ti ur-urayek, saan a dayta panagsennaaymo. Apay, talaga kadi nga ipilit dagiti dadakkelmo a makiasawaka iti anak ti gayyemda a baknang? Dayta ngarud, Yani. Pangaasim, friend. Tulongannak. Diak pay kayat ti makiasawa. Adu pay ti arapaapko iti biag. Ania? Ta kasanoka ngarud a matulongan, friend? No mabalin, idiayak pay laeng balayyo. Uray no iti apagbiit laeng. Uray dayta laeng ti maitulongmo kaniak, friend. Leo, umadda ni gayamen ti kasangaymo. Wen ngarud, Uncle. Isuna laeng, ta saanko nga ammo no addanto pasken a mapasamak. Ay ket, agpapaskenka a. Awisem dagiti agtrabtrabaho iti restaurantyo. Mabalin met latta, Uncle. Ken kayatko koma nga addanto met live band iti kasangayko. No kayatmo, ti laengen banda nga innala ti gayyemko idi nagpapasken. Damagek ti contact number da. Iti kasta, mai-schedule a dagus. Ay, sige man ngarud, Uncle. Ket sapay la koma, ta ti bokalista ket diay babai a nakitata idi pasken. Talaga a sabali ti tama kenka ti babai a bokalista daydiay a banda. Ay, isu met la gayam a kayatmo nga addanto met live band inton kasangaymo. Apay ngay, Arturo? Rabiin, ngem awan pay ni Amanda. Saanko met a makontak ti cellphone-na, gapu ta naka-off. Ania? Talaga subsubukennak daydiay nga anakmo. Ala, awagam manen. Sapay inton bigaten ti ipapantayo iti ayan da Robert. Ania laengen ti makunada kadatayo? Daytoyen ti ibagbagak kenka. Kasano no nagdalaw ti anakta? Ket saanen nga agsubli. Ania laengen ti pagbanagan ti biagna? Mabalin kadi, Regina? Dika agbalin nga OA. Awagam ketdin ti anakta, ket pagawidemon ditoy balay. Oh, friend, ania pay laeng ti ar-aramidem ditoy ruar? Rabiin, umaykan ta maturogtan. Nakasaganan ti siled a pagturogam. Umunaka latta a maturog, friend. Saanak pay a makaturog. Pampanunotem kadi dagiti dadakkelmo? Wenno kayatmon ti agawid idiay balayyo? Saan. Diak kayat ti agawid idiay balaymi. Ammom kadi, Yani? Pampanunotek pay laeng a diak matungpal dagiti arapaapko. Kasla madepdepresakon. Apay ngamin a kasta ti adda iti panunotmo? Dika ngamin agbalin a negatibo a. talaga a madepreska no kasta. Saan la a dayta. Madadael pay ti kinapintasmo. Ala, sumrektan. Iti kasta, makainanakan, friend. Wen ya, Regina, naawagam kadi met laeng ni Amanda? Saan pay. Namin-anon nga inawagak iti cellphone number-na. Ngem agriring laeng, saanna a pulos a sungbatan. Talaga a buisit daydiay nga anakmo. Iti kanito a saan pay la a sumangpet ditoy balay, kuyogennak a mapan iti balay ti gayyemna. Masapul a matuloy ti kallaysada ken ni Robert. Diak itulok a malugi ti negosiok. Agsubli ngata ni Amanda iti poder dagiti dadakkelna. Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nadadael nga Arapaap. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Dea Yap, ken iti met direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inawis ni Rolando ni Leo a kaanakanna a dumar-ay iti kasangay ti maysa a gayyemna. Ket dita, nakita ni Leo ni Amanda a maysa a bokalista ti banda. Isu a napanunotna nga addanto met banda iti umadani a kasangayna. Ket ti grupo ni Amanda ti napanunotna nga agperform. Iti sabali a bangir, kasta unay ti pungtot ni Arturo gapu ta saan pay a nagawid ni Amanda idiay balayda. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nadadael nga Arapaap. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Wen ya, Regina, naawagam kadi met laeng ni Amanda? Saan pay. Namin-anon nga inawagak iti cellphone number-na. Ngem agriring laeng, saan a pulos a sumungbat. Talaga a buisit daydiay nga anakmo. Iti kanito a saan a sumangpet ditoy balay, kuyogennak a mapan iti balay ti gayyemna. Masapul a matuloy ti kallaysada ken ni Robert. Diak itulok a malugi ti negosiok. Ngem kasano no saan latta a sumurot kadata? Awanen ti adu pay a sao. Basta kuyogennak a mapan iti balay ti gayyemna. O, Amanda, friend, iyawatmo kaniak ti dadduma a nagatangta idiay market. Siakon ti mangbitbit. Amangan no marigatanka. Saan, friend. Kabaelak met. Total, asideg met ti balayyo. Siguradoka? Ammok ngamin a saanka a nairuam iti nadagsen a trabaho, gapu ta baknangka ket ngarud. Sika met. Saan met a gapu ta baknang ti pamilia a nagtaudak. Ket saankon a masursuro dagiti trabaho. Saan pay met a naladaw ti amin, tapno mairuamko ti bagik iti dayta a banag. Sabagay met ketdi a. Ammom, friend, bilibak met kenka. Saanka a kas kadagiti dadduma nga annak ti baknang a matapobre. Ken nakasimsimpleka. Saanka a naessem iti nginginaen nga alahas ken no ania pay dita. Gapu ta simple laeng met ti kayatko a biag no bilang. Ammom metten no ania ti arapaapko, saan kadi? Kayatko ti agbalin a singer ken composer. Ket no mapasamak dayta, agsuratakto pay iti kanta a mangted adal ken liwliwa iti asinoman a makangngeg. Ay na, matungpal dayta nga arapaapmo gayyem. Basta la ketdi nagagetka a sumursurot iti banda. Mapasamakto met laeng dayta nga arapaapmo iti biag. Leo Barok, inton umay a lawas gayamen ti kasangaymo, ania ngay ti planom? Addanto pasken ditoy balay, Nana. Maawis amin dagiti trabahador iti restaurant, ken addanto live band. Live band? Ne, ita met pay a kayatmo ti mangala iti banda iti kasangaymo. Sigud met a saanka a naessem iti kakasta a banag. Nagustuak ngamin ti nagperform a banda idi inawisnak ni Uncle Ronaldo iti pasken ti gayyemna. Isu a daydiay, napanunotko nga inton kasangayko, ayabak daydiay a banda. Ala, makaammoka ngarud, Barok. Sigurado a naragsakto ti kasangaymo, gapu ta adda live band. Wen, nana. Ken ad-addanto pay a naragsak, gapu ta makitakto manen diay napintas a bokalista ti banda nga umay ditoy. Mag-iba ka ng landas. Wow! Talaga a nagmayat ti panagkantam iti dayta, gayyem. Talaga met a feel na feel mo. Ni, addaka met gayam dita, Yani. Paboritok ngamin dayta a kanta. Ken nagmayat ngamin ti lyrics na. Pudno dayta. Ken bagaymo a talaga ti old song a kantaen. Koma, agbalinakto met a kas ken ni Corita. Ti nagkanta iti kankantaek itay. Gapu ta kayatko met ti agsurat iti inspirational songs. Isu a dika koma agsardeng iti panagkantam, gayyem. Uray pay no saandaka a suportaran dagiti dadakkelmo. Addakami laeng ditoy para kenka. Mamatikami ken ni Sander iti kabaelam. Oh, speaking of Sander, isu ti umaw-awag iti cellphone ko. Mabiit laeng, a, ta sungbatak ti awagna. Hello, Yani! Oh, Sander, nakaawagka met? Wen, immawagak. Ta ibagak laeng nga adda gig-tayo inton umay a lawas. Nagustuan ngamin ti maysa a dimmar-ay iti kasangay ti performance-tayo idi. Isu a daydiay, datayo kano ti kayatna nga agperform inton kasangayna. Kasta kadi? O sige ngarud, ibagak a dagus daytoy ken ni Amanda. Iti kasta, maisaganami dagiti kanta para iti gig-tayo. Okay ngarud. Bye! Ania ti ibagbagayo itay, Uncle? Pasensiakayon, a. Adda ngamin ar-aramidek itay. Isu a saanko unay a nangngeg ti ibagbagayo. Ti kunak, naawagakon ti banda nga agperform inton kasangaymo. Isu nga awanen ti parikut. Gapu ta nakasaganan ti amin. Kasta kadi? Agyamanak iti tulongyo, Uncle. Awan aniamanna, kaanakan. Sayang laeng. Gapu ta saan a maimatangan dagiti dadakkelmo ti panagkasangaymo. Daytoy ti umuna a kasangaymo nga awanda nga agpadpada. Wen ngarud, Uncle. Ngem ania ngarud ngay? Talaga a kasta ti biag. Sigurado a naragsaken da Mama ken Papa iti ayanda ita. Gapu ta saanda a marigatan. Awanen ti sakit a mariknada. Manon a lawas a saan a nagaw-awid ni Amanda. Oh. No apay met ngamin a saanna a kayat ti paikallaysa iti anak ti gayyemmi a baknang. Mas pilienna ketdin ti agbalin a singer wenno sumali iti banda. Ti nasayaat, padasek manen nga awagan ti cellphone-na. Bareng sungbatannan ti awagko. Hoy, Amanda! Itay pay nga agriring ti cellphone-mo. Sigurado a dagiti dadakkelmo ti umaw-awag. Ay, bay-am laeng no agkaraawagda, Yani. Sigurado a pagawidendak laeng idiay balay. Oh, ket no pagawidendaka, di agawidkan. Ania ngay ti ammom? Amangan no saandakan a piliten a makikallaysa iti anak ti gayyemda. Diak patien nga aramidenda dayta. Am-ammok da Mama ken Papa. No ania ti imbagada, isu ti masurot. Saanak a mabalin a kumontra. Ay, anian ti biagmo, gayyem? Baknangkayo nga agpayso, ngem saanka met a naragsak. Gapu met laeng iti aramid ti mismo a dadakkelmo. Sipud ubingak, kanayonak lattan a paspasurot iti amin a pagayatanda. Ngem ita ta addan nakemko, ken kabaelakon ti agdesision, masapul metten nga agdesisionak para iti bagik. O ania, Yani, Amanda, nakasaganakayo kadin para iti gig-tayo? Wen, Sander. Ay na, Talaga a suerte ti bandatayo ken ni Amanda. Agasem, Sander. Sipud nagkakaduatayo kada Amanda, nagsasarunen ti gigtayo. Pudno ta kunam, Yani. Kasano? Napintas met ngamin ti gayyemta. Saan la dayta? Ha? Nagmayat pay ti timekna. Pasablogannak manen, Sander. Pudno met ngamin ti kuna ni Sander, Amanda. Talaga a nagmayat ti panagkantam. Wenen. Ket agyamanak iti panangapresiaryo iti bosesko. Regina, apaman a malpas ti trabahok idiay opisina inton bigat, mapanta iti balay ti gayyem ni Amanda. Ania? Masapul nga agsublin ditoy ti anakmo. Iti kasta, mapagsaritaantayon ti maipapan iti panagkallaysada ken ni Robert. Ha, saan a mabalin a ti kayatna lattan ti masursurot. No bilang mapasublita ditoy ti anakta, pangaasim ta dimo koma dangran. Kasaritata koma a nasayaat. Ania ngay ti ammom no iti dayta nga aramidenta ket umannugot iti kayatta? Diak maikari a diak madangran ti anakmo no sukirenna ti kayatko. Naragsak a panagkasangaymo, Leo. Agyamanak, Nana Luisa. Ay na, kasla kaano laeng idi ubingka. Ita, barokan. Ket sigurado nga iti saan nga agbayag, mangasawakan, baro. Ni Nana met. Kasano koma a mangasawaak ket awan pay nobiak? Mangsapulkan a iti babai nga ayatem, ket ikallaysam a dagus apaman a sungbatannaka. Iti kasta, addanto manen maladaga nga aw-awirko. Madanonto kadi latta dayta a gundaway. Dikay agapura, gapu ta ubingak pay. 30-k pay laeng. Ngem barok, addakan iti husto nga edad. Isu a mabalinmon ti mangasawa. Kayatko pay ti agaywan iti agbalinto nga anakyo iti asawam. Kabayatan a napigsaak pay. Wen kadi. Mabiit laeng, a. Asitgak ti leader ti banda. Ta damagek no mano ti bayada kadakuada. Agyamankami unay iti panangimbitaryo kadakami tapno agtukar iti kasangayyo, sir. Ania itayen ti naganyo? Leo ti naganko. Oh, Sir Leo. Siak met ni Sander. Ket dagitoy met kakaduak. Da Amanda ken Yani. Naragsak a panagkasangayyo, Sir Leo. Naragsak a panagkasangayyo, sir. Agyamanak. Awan gayam. Nagmayat ti panagkantam, Miss Amanda. Nagmayat a dengdenggen ti bosesmo. Agyamanak, sir. Ket tangay magustuak ti serbisioyo, ikkankayo iti tip. Ay na. Pagyamananmi la unay, Sir Leo. Leo, adda nadlawko kenka itay, kabayatan ti pannakisaritam kadagiti miembro ti banda. Ania dayta, Nana? Kasta unay ti panangmatmatmatmo iti napintas a babai. Tay nalaing a kumanta. Dakayo a talaga, Nana. No ania la ditan ti madmadlawyo. Ibagam man kaniak ti pudno, barok. Kursunadam diay babai a napintas, ania? Ha? Oh, apayen? Kitkitaennak met lattan, barok. Awan dakesna no agkursunadaka kenkuana. Panagkunak ket balasang pay laeng. Ket no bilang ta agkitakayo manen, padasem a dawaten ti cellphone number-na. Iti kasta, addanton kasarsaritam. Saan la a puro trabaho ti in-intunarem. Ay, sayang. Sayang a talaga. Oh, ta ania ti sayang? Saanak man la a nakapagpa-picture ken ni Sir Leo. Ania? Uy, masaya siya ngayon. Ammom gayyem, ita la manen a makitak ti panagisemmo, ken madlaw a naragsakka. Diak man ammo no apay a kastoy ti marikriknak ita. Talaga nga inspiradoak sika. Ay na, koma, kanayonka a kasta, Amanda. Naragsak ken nakaisem. Ngamin, ad-adda a rummuar ti kinapintasmo. Ne, adda kutya nagsardeng iti batong. Ni, asino ngata met ti sangailim? Mabiit laeng, a. Mapanko kitaen no asino ti dimteng. Naimbag nga orasyo, Ma'am Regina, Sir Arturo. Nakaumaykayo man ditoy balaymi. Adda kadi gagarayo? Immaykami ditoy tapno sukonenmi ni Amanda. Ammomi nga adda ditoy ti anakmi. Ha? Iruarmo ti anakmi no dimo kayat nga agiskandalokami iti mismo a balayyo, sika a mamirmiraon. Mama, Papa, saan a masapul nga agiskandalokayo. Gapu ta sumurotak met kadakayo iti panagawidyo idiay balay. Ha! Nasayaat met ta sumurotka kadakami. Ala, alaemon dagiti gargaretmo, ta agawidtayon. Huston, Papa! Talaga a natangken ti ulom, ania? Talaga a saannakami a denggen? Saanmo kadi a maawatan ti imbagak, ha? Masapul a makikallaysaka ken ni Robert tapno saan a malugi ti negosiotayo. Saanyo kadi a maawatan ti riknak, Papa? Kinunak met ta diak pay kayat ti makiasawa. Gapu ta adu pay ti arapaapko iti biag. Ken maysa, saanko met nga ay-ayaten ti lalaki a kayatyo a para kaniak. Ngem ipilityo latta ti kayatyo a makikallaysaak ken ni Robert. Bagiyo laeng ti ammoyo a panunoten. Selfish kayo, Papa! Talaga nga awan serbim nga anak. No apay met ngamin a sika pay la ti nagbalin nga anakmi. Ngem uray dimo kayat ti paikallaysa ken ni Robert, awan ti maaramidam. Agingga nga addaka iti podermi, dakami latta ti masurot. Ket awan karbengam a mangsukir kadakami. Matuloy ngata ti kallaysa da Robert ken Amanda? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nadadael nga Arapaap. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Dea Yap, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naangay ti kasangay ni Leo. Ket dita, naam-ammona ni Amanda. Kasta unay ngarud ti ragsak ti baro a nakaam-ammo iti balasang. Kalpasan ti gig da Amanda, nagawidda a dagus ken Yani. Kabayatan ti panagsarsarita dagiti dua, kellaat a dimteng ti kotse da Regina ken Arturo tapno sukonenda ni Amanda. Awan ngarud naaramidan ti balasang no di sumurot kadagiti dadakkelna. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nadadael nga Arapaap. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Talaga a natangken ti ulom. Talaga kadi a saannakami a denggen ken ni Mamam? Saanmo kadi a maawatan ti imbagak? Masapul a makikallaysaka ken ni Robert tapno saan a malugi ti negosiotayo. Saanyo kadi a maawatan ti riknak, Papa? Kinunak met ta diak pay kayat ti makiasawa, gapu ta adu pay ti arapaapko iti biag. Ken maysa, saanko met nga ay-ayaten ti lalaki a kayatyo a para kaniak. Ngem ipilityo latta ti kayatyo a makikallaysaak. Bagiyo laeng ti ammoyo a panunoten. Selfish kayo, Papa! Talaga nga awan serbim nga anak. No apay met ngamin a sika pay la ti nagbalin nga anakmi. Ngem uray dimo kayat ti paikallaysa ken ni Robert, awan maaramidam. Agingga nga addaka iti podermi, Dakami latta ti masurot. Ket awan karbengam a mangsukir kadakami. Kumusta ngatan ni Amanda? Ay na, madanaganakon iti kasasaadna. Sapay diak met makontak ti cellphone-na. No apay met ngamin a kasdiay dagiti dadakkelna. Ti nasayaat, mapanak iti ayan ni Sander. Istoriaek ti napasamak ken ni Amanda. Addatayon ditoy balay da Robert. Sayaatem ti tigtignaymo, Amanda. Ket dika agaramid iti pakaibabainantayo. Iha, umisemka met a. Saan a mabalin a nakamisuotka lattan. Masapul a napintaska iti imatang ni Robert. Naimbag nga orasyo, Tita Regina, Tito Arturo. Kasta met kenka, Robert. Ay na. Nagtaerka metten iti dayta a pormam. Ad-adda magustuannaka ti anakmi. Saan kadi, Amanda, iha? Hi, Amanda. Apay a nakaul-ulimekka? Kua, pasensiaamon ni Amanda. Adda la ngamin parikutna, isu a saan nga agsasao. Ala, umunegtayo dita balay. Tapno makitanakayo met da Mami ken Daddy. Ita man pay a nakaumayka ditoy dagusko, Yani. Ken apay a kasla problemadoka? Oh, adda kadi napasamak a madi? Sander, napan dagiti dadakkel ni Amanda idiay balay. Ket? Immayda sinukon ni Amanda. Ket ita, diak metten makontak ti cellphone-na. Ania? Ni, apay ngay? Innala ngata dagiti dadakkelna ti cellphone-na? Dayta ti diak ammo. Amangan met no innaladan a. Padasemto manen nga awagan, ta bareng sungbatannan ti awagmo. Nagdakkel a talaga daytoy balayyo, Robert. Nagpintas ti design-na. Ken talaga a nginginaen dagiti display-yo. Dagita ngamin ti pagaayat ni Mami, Tita Regina. Dagiti nagngingina a display. Ket no bilang ta agasawakaminton ken ni Amanda, sigurado nga umadunto pay dagiti display ditoy salas. Saanak a naessem kadagiti agkakangina a display wenno ania pay dita. Gapu ta simple laeng met ti biag a kayatko no bilang. Ah, sige. Panawankayo pay laeng ditoy salas, ta mapanak biit dita ruara. Agsarsarita-kayo a dua. Ay na, naggasatak metten. Gapu ta napintas ti agbalinto nga asawak, Amanda. Dinak arakupen, Robert. Gapu ta saanta met nga agayan-ayat. Tapno ibagak kenka, saanka nga ay-ayaten. Napilitanak laeng nga immay ditoy gapu kadagiti dadakkelko. Ammok met a saannak nga ay-ayaten. Gapu ta gayyem laeng ti pangibilbilangam kaniak, sipud pay. Ngem, ay-ayatenka unay, Amanda. Ket aramidek ti amin tapno maibaw-ing laeng ti riknam kaniak. Ken maysa, awanen ti maaramidam. Gapu ta siak ti kayat da mama ken papam a para kenka. Ditoyta laengen restaurant a mangan, Yani. Naibus ngamin ti abastok idiay dagusko. Diak pay masango ti ag-grocery. Agyamanak iti panangilibrem kaniak, Sander. Sayang, gapu ta awan ditoy ni Amanda. Sapay pagaayatna dagiti makmakan a nakadasar. Yani, Sander, nasayaat man ta nakaumaykayo ditoy restaurant. Oh, Sir Leo, dakayo met gayam. Nag-orderkayo kadin iti kanenyo? Ibagayo laeng no ania ti kayatyo, ta isu ti paisaganak. Ha? No kasta, dakayo gayam ti mangimatmaton iti daytoy a restaurant, sir? Kinapudnona, kukuami daytoy a restaurant. Oh. Siakon ti mangimatmaton, sipud pimmusay dagiti dadakkelko. No kayatyo, ipasiarkayo iti balay no saankayo a busy. Iti kasta, maam-ammoyo met ni Nana Luisa, ti imbilangkon nga inak. Nasayaat met ta nagtungpalka iti bilinmi, Amanda. Ket tangay napagsasaritaanen ti maipapan iti kallaysayo ken ni Robert. Agsaganakan gapu ta idiayton balayda ti pagiyanam. Naragsakkayo met siguron, Papa, Mama, gapu ta tinungpalkon ti pagayatanyo. Ti makikallaysaak iti lalaki a saanko met nga ay-ayatan. Iha, panunotem laengen a para iti pagsayaatam ti kastoy nga inaramidmi. Apaman a malpas ti kallaysayo ken ni Robert, suruomto metten ti mangibaton iti negosiotayo, tapno sikanto ti mangimaton. Wen lattan, Mama. Agtungpalak lattan iti amin a pagayatanyo. Ta ammokto met laeng nga awan maaramidak. Sige, panawankayo pay. Mapanakon iti siledko. Kayatkon ti aginana. Mangmangegko manen ti paboritok a kanta. Nadadaelen a namimpinsan ti arapaapko nga agbalin a singer. Gapu met laeng kadagiti dadakkelko. Koma, maysaak laengen a kandila nga in-inut a marunrunaw. Wenno matayak la koman tapno awanen ti liday a mapaspasarak. Awanen ti serserbi ti biagko. Gapu ta nadadaelen ti arapaapko. Diosko, sika la koman ti makaammo kaniak. Patibkerem koma ti pakinakemko, Diosko. Hello, Amanda. Kumustakan? Apay nga itaka laeng nga umawag? Pasensiakan no ita laeng a nagpariknaak, Yani. Mabalin kadi nga agsarakta? O sige, ibagam no sadino ta umayak a dagus. Sige, i-text ko kenka ti address. Iti kasta, makaumayka. Adda ngamin napateg nga ibagak. Ken ayabam metten ni Sander. O sige. Nanay, kumpleto pay kadi dagiti abastotayo? Amangan met no masapul nga aggrocerytayon. Adu pay dagiti abastotayo, barok. Dika agdanag, ta ibagak a dagus no maib-ibusen. Nasayaat ngarud no kasta, Nana. Nasken ngamin a gumatangtayo a dagus kadagiti masapsapul ditoy balay. Iti kasta, saantayo a matartaranta a gumatang inton kellaat nga adda sangailitayo. Wen, barok. Kaano laeng met idi kinuyognak a napan iti grocery, isu a saan pay a naibus ti abastotayo. Amanda, imbag ta napanunotmo ti immawag kaniak. Kasta unay ti danagmi ken ni Sander kenka. Gapu ta saanmi a nakonkontak ti cellphone-mo. Pasensiakayo no nagdanagkayo kaniak, Yani. Sander, talaga ngamin a diak inyop-open ti cellphone-ko. Ania kadi a talaga ti napasamak kenka? Ta apay a kasla adda nauneg a pampanunotem, Amanda? Ibagam laeng no ania ti parikutmo. Iti kasta, matulongandaka. Yani, Sander, pakawanendak. Ngem nasken a pumanawakon iti grupotayo. Ania? Ania? Ngem apay, sayang met ti narugiantayo a banda. Makiasawaakon iti kabiitan a panawen. Ha? Kapilitan a pumanawak iti banda. Gapu ta nasken nga agtungpalak kadagiti dadakkelko. Oh? Nagsakit daytoy a desisionko. Gapu ta arapaapko a talaga ti agbalin a singer. Nadadaelen ti arapaapko. Gapu ta masapul nga agtungpalak kada mama ken papa. Ay, unayen. Anian ti kasta a sasaadem, Amanda? Patibkerem koma ti pakinakemmo, gayyem. Addakami laeng ditoy a gagayyemmo. Inton bigaten ti kallaysada Amanda ken Robert. Wen ngarud, ay na, nakaragragsakak. Gapu ta kamaudiananna, malpas met laengen ti problemata iti negosio. Apaman a malpas ti kallaysa dagiti dua, masapul a masursuro metten ni Amanda no kasano nga imatonanna ti negosio. Iti kasta, makainanaak metten. Kasta met laeng ti imbagak kenkuana. Isuna laeng ta kasla mapilpilitan nga agtungpal. Iti saan nga agbayag, mairuamto met laeng ti anakta iti negosio. Ket no bilang ta masursuronanton ti amin, amangan no nalalaington iti negosio ngem iti siak. Naragsak a panagkallaysayo, Amanda, Robert. Congratulations kadakayo a dua. Agyamankami, Tita Regina, Tito Arturo. Ania a tito? Ita ta kamengkan ti pamiliami, papa, kunam metten kaniak. Gapu ta agasawakayon ken ni Amanda nga anakmi. Pudno dayta, Robert, iho. Isu nga awagannakami metten iti mama ken papa. Panawankayo pay ditoy. Asikasuek laeng dagiti gagayyemko. Talaga met nga ingrande ti kallaysa ni Amanda ken ti asawana. Nagpintas ti trahe de boda a suot ti gayyemta, Sander. Wen ngarud, padana a baknang ti nakiasawaanna. Isu a talaga nga ingrande ti kallaysada. Isuna laeng, ta madlaw a talaga a saan a naragsak ti gayyemta. Talaga a napilitan laeng a nakiasawa gapu iti pagayatan dagiti dadakkelna. Ay, ni, isu dayta sumungad. Yani, Sander, nangankayo kadin? Ay, wen, Amanda. Kinapudnona, agpakadakami metten. Isuna laeng ta mabainkami nga umasideg kenka. Agawidkayon a dagus. No mabalin, ditoykayo pay laeng resepsion. Kaduaandak pay laeng ditoy. Sige, a. No dayta ti kunam. Ngem kasanon dagiti dadduma pay a bisitam? Adda met da Robert a mangasikaso kadakuada. Isu nga awan parikut iti dayta, Sander. Ita ta nalpasen ti kallaysata, ditoyen balaymi ti pagnaedam, Amanda, honey. Awan ti agbalin a parikutmo ditoy. Gapu ta maipaay amin a kasapulam. Oh, nauneg metten dayta a panagsennaaymo. Saanka kadi a naragsak ita ta agasawatan? Saan. Gapu ta saanka nga ay-ayatan. Ania? Nabayagen nga agtepteppelak kenka, Amanda. Kanayonnak lattan a pabpabainan. Ngem ita ta agasawatan, saanen nga agbalin kaniak ti kasta nga ar-aramidem. Ket ita ta asawakan, masapul nga agtungpalka iti amin a pagayatak. Naawatam? Adda ita, naisimpakon dagiti kawes ni Robert. Nalpasko metten nga implantia ti suotna a mapan iti opisina. Ikabilko laengen iti kabinet tapno isunto laengen ti mangala iti isuotna. Nalipatanna met nga inlock ti drawerna. Ania ngata ti linaon daytoy a drawer? Kitaek man. Ania dagitoy? Ania ti nakita ni Amanda iti drawer ni Robert? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Nadadael nga Arapaap. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Dea Yap, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti ipapan da Amanda ken dagiti dadakkelna iti balay da Robert, nagsasaritaanda ngarud ti maipapan iti panagkallaysa dagiti dua, ket kapilitan a nagtungpal ni Amanda iti pagayatan dagiti dadakkelna. Naangay ngarud ti kallaysa da Amanda ken Robert, ket nadlaw da Yani ken Sander a saan a naragsak ni Amanda a gayyemda. Iti panangiurnos ni Amanda kadagiti kawes ni Robert iti kabinet, nakitana a nakalukat ti drawer. Isu a nakitana no ania ti linaon ti nasao a drawer. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nadadael nga Arapaap. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Adda ita, naisimpakon dagiti kawes ni Robert. Nalpasko metten nga implantia ti isuotna a mapan iti opisina. Ikabilko laengen iti kabinet. Ta isunto laengen ti mangala iti isuotna. Nalipatanna met nga inlock ti drawerna. Ania ngata ti linaon daytoy a drawer? Kitaak man. Ha? Ania dagitoy? Foil met. Apay dagitoy a foil? Agar-aramat iti droga ni Robert? Nasken a maammuan da papa ken mama daytoy. Amanda, honey. Naplantiam kadin ti uniformko? Ania ti kayat a sawen daytoy, Robert? Apay nga adda maiparit nga agas iti drawermo? Apay a pakibibiangam dagiti gamitko, ha? Hoy, Amanda. Diak kayat a pakibiangam dagiti gamitko. Naawatam. Ken no aniaman ti makitam, dika laengen agipulpulong kadagiti dadakkelmo. No dimo kayat ti madaksan. Ala, isaganam ketdin ti kawesko nga aramatek. Ta mapanakon iti opisina. Yani, nakasaritakon ti kabarbaro a bokalistatayo iti banda. Imbagak metten kenkuana a sapaenna ti umay tapno makapag-practice-tayo a nasapsapa. Nasken a masursurona a naimbag dagiti kanta para iti sumaruno a gig-tayo. Nasayaat ngarud no kasta, Sander. Ay, malagipko manen ti gayyemta. Kumusta ngata metten ni Amanda? Nasayaat ngata met ti kasasaadna ita? Dayta ti ditay ammo. Gapu ta sipud nakiasawa, saanta metten a makitkita. Ken nagsukat metten iti cellphone number-na. Amangan ketdi no impariten ti asawana a makikuyog kadata. Dayta met laeng ti adda iti panunotko. Ngem, sapay koma a, ta nasayaat latta ti kasasaadna. Kumusta ti panagnaedmo ditoy balay da Robert, Amanda? Nasayaat met, Mama. Maipapaay amin a kasapulak ditoy. Isuna laeng ta saanak unay a rumrummuar. Gapu ta saan met a kayat ni Robert a makisinnarakak kadagiti gagayyemko. Husto laeng ti ar-aramiden ti asawam. Lipatem ketdin ti arapaapmo nga agbalin a singer. Gapu ta saan a maibagay kenka dayta. Ah, wen gayam. Immayak gapu ta kayatka nga isurot idiay opisina. Saan kadi a naibaga ni Papam a masapul nga adalem ti maipapan iti negosiotayo? Kayat ni Papam nga aginana iti negosio. Isu a masapul a sikan ti sumukat kenkuana a mangimaton. Mama Regina, saan a mabalin ti kayatyo a mapasamak. Ha? Ania? Apay met, Robert, iho? Planok ti agyan idiay Amerika. Gapu ta nagdesision da Mami ken Daddy nga agnaed idiay. Isu a sumurotkami met iti asawak. Alangan met nga agbati ti asawak ditoy. Ania? Ay, ngem kasanon ti negosiomi? Awan met sabali a mangimaton no di ni Amanda. Parikutyo daytan a. Tinulongandakayo la ngaruden iti maluglugi a negosioyo. Ita, parikutmi kadi pay no asino ti sumaruno a mangimaton? Masapul a mapankami idiay Amerika ken ni Amanda. Gapu ta kasapulandakami met dagiti dadakkelko idiay. Ania ti kayat a sawen ti imbagam itay ken ni Mama, Robert? Apay nga imbagam kenkuana a mapanta idiay Amerika? Apay nga agdisdesisionka lattan a dimo man la ipakpakaammo kaniak? Gapu ta ammok a saanmo met laeng a kayat ti mapan idiay. Isu a siak lattan ti nagdesision. Talaga a diak kayat ti mapan idiay Amerika. Ania ngay koma ti aramidek idiay? Saan a mabalin a panawak lattan da Mama ken Papa ditoy. Dayta kadi laeng ti makagapu. Amangan met no kayatmo laeng ti agsubli iti panagkanta. Isu a dimo kayat ti sumurot kaniak idiay Amerika. Ammom, Amanda, aklonemon ti gasatmo. Ken uray no ania pay ti mapaspasamak, saanmon a matungpal ti arapaapmo nga agbalin a singer. Diak man ammo kenka. Maipaayko met amin a kasapulam. Dakkel met toy balay a pagigiaram. Ngem apay a saanka a naragsak iti dennak? Ammom no ania ti makagapu no apay a saanak a naragsak iti dennam, Robert. Isu a saanen a nasken a saludsodem pay. Amangan no masakitanka laeng no ibalikasko manen ti kanayonko nga ibagbaga kenka. Kumusta met ti ipapanmo idiay balay da Robert, Regina? Nakasaritam kadi met laeng ni Amanda? Ay. Unay dayta a panagsennaaymo. Ania kadi ti nagsaritaanyo iti ipapanmo idiay ayan da Robert? Naibagakon ken ni Amanda ti maipapan iti panangimatonna iti negosio. Isuna laeng ta saan nga immannugot ni Robert iti kayatmo a mapasamak. Ania? Ta apay kano? Gapu ta mapanda kano idiay Amerika iti kabiitan a panawen. Kasta ti imbaga ni Robert. Ania? Kasano ngarud daytoyen? Sapay kayatko koman ti aginana iti negosio. Ket ti anaktan ti mangimaton iti negosiota. Sayang laeng dagiti planota iti anakta. Kunak la ketdin no umannugot ni Robert iti nagsasaritaantayo, sakbay ti kallaysada ken ni Amanda. Ngem saan met gayam. Ha! Palpak ti nagbalin a desisionta. Leo, saan kadi nga ita ti kunam nga iyuumay dagiti gagayyemmo? Dagiti agnagan iti Yani ken Sander. Wen, nana. Madamdama laeng, sumangpetdan. Inawisko ida ditoy balay, tapno maam-ammoyo met ida. Isuda kadi laeng ti umay? Saan kadi nga adda pay maysa a kaduada? Diay ngay napintas a babai. Ah, ni Amanda ti ibagbagayo, nana. Saan a makaumay. Nakunan da Sander a sipud nakiasawa, saanda kano metten a nakitkita. Ah, ay, kasta aya. Ay, kunak la ketdin no makaumay. Sapay kayatko manen a mangngeg ti bosesna nga agkanta. Nagmayat ngamin ket ti panagkantana. Naglammuyot ti timekna. Pudno ta kunayo, nana. Ket sapay la koma, ta iti maysa nga aldaw, makasaritanto manen da Sander ti gayyemda. Ket kaduadanton inton sumaruno a iyuumayda ditoy. Ay na, nagmayat gayam a talaga daytoy balayyo, Leo. Ha? Nagdakkel ken nagpintas a balay. Agyamanak, Sander. Ah, nangisagana ni Nana Luisa iti pagsasanguantayo. Urayentayo laengen ditoy salas. Leo, adda koma damagek. Ngem saanka nga agung-unget, a? Sige laeng, Yani. Ania kadi dayta? Adda kadin kaayan-ayatmo? Apay kadi a damdamagem dayta kenkuana? Adda kadi panaggustom kenkuana, ha? Sika met, Sander, ti la ibagbagam. Gapu ta nagdamagak, aggustoakon a dagus ken ni Leo. Dakayo a talaga. Kinapudnona, awan pay nobiak. Awan pay ngamin planok a mangasawa. Sayang. Sapay agbagaykayo la unay ken ni Amanda. Isuna laeng ta addan asawana. No apay met ngamin a kasdiay ti kababalin dagiti dadakkelna. Matapobreda la unay. Sadino ti papanam, Amanda? Apay a nakapelleska? Mapanak laeng iti ayan dagiti dadakkelko. Ket amangan no maturogak idiay. Isu a dinakon urayen nga agawid inton rabii. Siguradoka nga iti ayan da mama ken papam ti papanam? Amangan met no makisinnarakka manen kadagiti gagayyemmo a musikero. Wenno saan, sabali a lalaki ti kasinnarakmo. Panagkunam kadi ket maaramidko ti mangsapul iti sabali a lalaki? Dika agdanag, Robert. Ta uray saanka nga ay-ayatan, diakto pulos maaramid ti mangliput kenka. Gapu ta ipagpagapok kadagiti dadakkelko. Kasta metten iti pamiliam. Sige, mapanakon. Ditoyak pay laeng bar nga agaliwaksay. Diak kayat ti agistambay idiay balay da Robert. Gapu ta awanto met la ti ar-aramidek idiay. Oh, ita man laengen a mapadasak ti umay ditoy bar. Ken padasek man ti aginum. Bareng malipatak dagiti aniaman a parikutko. Urayek nga umasideg ditoy ti waiter tapno maorderkon ti arak a kayatko. Agyamankami unay ta nakapasiarkayo ditoy balay, Sander, Yani. Kanayonanyo ti umay ditoy no kasta nga awan ti gigyo. Tapno adda latta makasarsaritami ken ni Leo. Agyamankami met iti panangpasangbayyo kadakami, Nana Luisa. Dikay agdanag, ta umaykaminto manen ditoy. Wen, Nana. Umaykaminto manen ditoy ken ni Yani. Iti kasta, maramananmi manen ti naimas a lutoyo. Ay na, agyamanak unay, gapu ta magustuanyo gayam ti lutok para kadakayo. Ala ngarud, Nana. Agpakadakami metten. Amangan ngamin no marabiankami pay iti panagawidmi. Urayenta la biiten ni Leo. Adda la ngamin kasarsaritana iti cellphone-na. Kababain met no pumanawta lattan a saanta a nagpakada kenkuana. Sige ngarud. No dayta ti kunam, Boss Yani. Hello, Robert. Hello, Mama. Adda kadi dita ti anakyo? Ni, awan ditoy ni Amanda. Apay kadi? Ania? Ket no kunana a dita kano a maturog ita a rabii, sadino ngarud ti napananna? Ni, diak ammo. Amangan met no nakisinnarak kadagiti sigud a gagayyemna. Iti kanito a maduktalak nga adda madi nga ar-aramiden ti anakyo, agsagana laengen. Gapu ta amangan no diyo magustuan ti aramidek kenkuana. Ania? Ania koma ti aramidem iti anakmi? Kasano daytoyen, Arturo? Sadino ti pangsapulanta ken ni Amanda? Sapay rabiin. Ay, narigaten ti agmaneho. Oh, diak ammo no sadino ti napnapanan ti anakmo. Mapanta laengen iti balay da Yani. Amangan met no adda laeng idiay. Ita laeng a nakaamirisak. No saanta koma a pinilit ti anakta a nakikallaysa ken ni Robert, nalabit, saan koma met a kastoy ti aramidna ita a basta lattan pumanaw. Ay. Diak la ketdi mapakawan ti bagik no bilang ta adda dakes a mapasamak iti anakta. Ket sapay la koma ta adda laeng iti ayan dagiti gagayyemna. Naimbag a rabiim, Yani. Kasta met kadakayo, Madam Regina. Apay a nakaumaykayo ditoy balaymi? Adda kadi ditoy ni Amanda? Nakuna ngamin ti asawana a rimmuar itay aldaw, ket agingga ita, saan pay a nagaw-awid. Ha? Pangaasim koma ta ayabam ni Amanda, ket ibagam nga agawiden. Ta uray dakami, madanagankami. Ania? Saanyo a masapulan ni Amanda? Ket no sipud nakiasawa, saanen a nakisinsinnarak kadakami. Gapu ta ammona nga agungetkayo kenkuana no makisinnarak kadakami a kakaduana iti banda. Ay, dikay agdanag, madam. Awagak ti maysa pay a gayyemmi, ta tulongandakayo a mangsapul ken ni Amanda. Hello, Robert. Hello, Mama Regina. Adda naawatko a text manipud iti maysa a gayyemko. Adda kano ni Amanda iti maysa a bar. Ania? Ket nalaus kano ti bartekna. Ania? Ti awanan bain nga anakyo. Ania laengen ti makuna dagiti makaam-ammo kaniak? Managbisio ti babai nga inkallaysak? Siakon ti mapan mangsukon kenkuana iti bar. Uray saankayon nga umay. Iyawidkon ni Amanda idiay balay. Robert, mabiit laeng. Pangaasim ta dimo koma kabilen ti anakmi apaman a mayawidmo. Waiter! Ikkannak man pay iti arak. Kayatko pay ti uminom. Amanda. Waiter! Ay, unayka metten. Nakababain ti kasta a langam. Ta apay nga addaka ditoy, ha? Imbagak kadi kenka a sukonennak ditoy? Oy, Robert, uray nagkallaysata, awan karbengam a mangiparit iti aniaman a kayatko nga aramiden iti biagko. Nabartekkan, Amanda. Isu a dimon ammo dagiti ibagbagam. Ala, umaykan. Agawidtan. Idiay balay ti pagsaritaanta. Anay ko! Apay nga agkabilka? Awananka iti bain. Kinunam a mapanka iti balay dagiti dadakkelmo. Ngem iti met gayam bar ti napanam. Saanmo kadi a napanunot dagiti posible a makuna dagiti tattao a makaam-ammo kadatayo? Ania koma ti bibiangko kadakuada? Saan nga ammo dagiti tao no ania ti pudno a marikriknak? Saanda nga ammo a napilitanak laeng a nakikallaysa kenka gapu iti pagayatan dagiti dadakkelko! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nadadael nga Arapaap. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Dea Yap, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagpakada ni Amanda ken ni Robert a mapan daytoy iti balay dagiti dadakkelna. Ngem masdaaw ni Robert idi saan pay a nagawid ti asawana. Immawag ngarud daytoy ken ni Regina tapno ipakaammona a saan pay a nagawid ni Amanda. Iti panagsapsapul da Regina ken Arturo iti anakda, nakaawatda iti awag manipud ken ni Robert, ket nakunana nga adda ti asawana iti bar. Iti panagawid da Robert ken Amanda, kasta unay ti pungtot ti lalaki, ket kinabilna ni Amanda. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nadadael nga Arapaap. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Anay ko! Apay nga agkabilka? Awananka iti bain. Kinunam a mapanka iti balay dagiti dadakkelmo. Ngem iti met gayam bar ti napanam. Saanmo kadi a napanunot dagiti posible a makuna dagiti tao a makaam-ammo kadatayo? Ha? Ania koma ti bibiangko kadakuada? Saan nga ammo dagiti tao no ania ti pudno a marikriknak? Saanda nga ammo a napilitanak laeng a nakikallaysa kenka gapu iti pagayatan dagiti dadakkelko. Ania kadi pay ti sapulem? Ha? Apay kadi a saanmo a maaklon nga agasawa? Uray no ania pay ti ar-aramidem, nalpasen ti kallaysata. Ken uray no ania pay ti ar-aramidem, saankan a makasubli iti panagkanta. Gapu ta saan a dayta ti maibagay kenka. Naawatam? Gapu iti aramid dagiti dadakkelko, nadadael a namimpinsan ti arapaapko nga agbalin a singer. Basolyo no apay a nagbalinak a kastoy! Basolyo! Sander, immawag kaniak ni Madam Regina. Huh? Kinunana a nasapulanda kano ni Amanda. Ket daydiay, inyawiden ti asawana idiay balayda. Ania? No kasta, iti bar ti napanan ni Amanda. Kasta ngarud. Nasdaawak ngarud idi imbaga ti inana nga idiay kano ti nakakitaan kenkuana ti asawana. Idinto ta saan met a naessem ni Amanda nga agbar, uray idi agkakaduatayo pay laeng iti banda. Ay, anian ti nagbambanagan ti gayyemta, Yani? Mabalin met koma latta a maki-join, kasta nga adda gig-tayo. Nga uray saan a kayat dagiti dadakkel ken ti asawana. Ngem mas pilienna ketdin ti agin-inom. Amangan pay ketdin no masumokna ti dadduma dita a bisio. Ay, sapay koma a ta saan a kasta ti aramiden ti gayyemta, Sander. Ngamin, diak met kayat a madadael ti biagna, gapu laeng iti saan a natungpal nga arapaapna. Saan pay a naladaw ti amin para ken ni Amanda. Mabalinna pay nga ituloy ti arapaapna nga agbalin a singer. No kayatmo, sarungkaranta idiay balayda. Apaman a malpas dagiti agsasaruno a gig-tayo. Ala ket sige a. Igatanganta metten iti paboritona a makan. Ken awisenta a rummuar. Iti kasta, malipatanna ti aniaman a problemana. Arturo, nakasaganan ti makan idiay kusina. Umaykan ta mangantan. Manganka lattan, saanak pay a mabisin. Itay pay a madlawko a kasla awan gaganay gayam. Nauneg ti pampanunotem. Ania kadi ti parikutmo? Panagkunam, mapakawannak pay ngata ti anakta kadagiti amin a nagbasolak kenkuana. Ha? Nalaus ti kinaagumko iti kuarta. Gapu iti dayta, pinilitko ni Amanda a makikallaysa ken ni Robert, nga uray dina met ay-ayaten. Ta ti kayatko, maisalbar ti maluglugi a negosiotayo. Ngem iti makitkitak a kasasaad ti anakta ita, kunak iti bagik a binaybay-anta latta koman a simmurot kadagiti gagayyemna iti banda. Total, awan met dakes nga isursuro da Yani ken Sander kenkuana. Saan laeng a sika ti nagbasol, Arturo. Uray siak. Dakkel met laeng ti nagkurangak iti anakta. No koma ta sinuportarak laengen iti kayatna nga agbalin a singer, saan koma a kasdiay ita a kanayon a malidliday. Nagdakkel ti nagbalbaliwan ti anakta. Saanen a kas iti sigud a kanayon a naragsak. Nangruna no kaduana dagiti gagayyemna iti banda. Ngem mamatiak a saan a naladaw ti amin. Mabalinta pay a sulnitan dagiti nagkurkuranganta iti anakta. Sige laeng, Yani, Sander. Mangankayo. Dikay agbabain, ta adda met ti nakasagana a makan. Agyamankami, madam. Agyamankami, madam. Yani, balasangko. Pakawanendakami koma. Ta saan a nasayaat ti pannakisaritami kenka idi napankami idiay balayyo. Ay, awanen kaniak daydiay, madam. Lipatentayon dagiti madi a napasamak. Ay, wen gayam. Isu nga immaykami ditoy ayanyo tapno makigiddankami koma no bilang ta sarungkaranyo ni Amanda iti balay ti asawana. Pudno dayta, madam. Kayatmi metten a makita ti gayyemmi. Nabayag ngaminen a saanmi a nakadkadua, sipud nakiasawa. Sige. Ta ibagak ken ni Arturo a sumarungkartayo iti ayan da Amanda. Ay na, kamaudiananna. Makitata met laengen ti gayyemta, Sander. Ay, anian. Kasla saanmo a nakitkita ni Amanda iti 10 a tawen. Nalaus ti ilimo kenkuana. Wen a, ta nairuamak met ngamin a kanayonta a kadkadua. Isu a maikawaak idi saanen a sumursurot kadata iti gig. Nagasat unay ti anakmi, gapu ta kas kadakayo ti napilina a gagayyem. No bilang ta kayat ni Amanda ti agsubli iti banda, saanmin a lapdan. Suportaranmi ken ni Regina ti arapaapna nga agbalin a singer. Ala, umunegtayon dita balay da Robert, tapno makitayo metten ni Amanda. Leo, kaanakan, adu manen ti customer ita iti restaurantmo. Wen ngarud, Uncle. Dandani awan payen ti pagtugawan dagiti dadduma a customer gapu iti kaaduda. Talaga nga asensadokan, kaanakan. Asawa laengen ti kurang, tapno ad-adda pay a naragsakka. Ni Uncle met. Dayta manen ti ibagana. Ulit-ulitek nga ibaga, Uncle. Awan pay planok a mangasawa. Makauray dayta a banag. Wen gayam. Planok ti manglukat iti baro a branch ti restaurant. Kayatyo kadi a dakayo ti mangimaton? Ay, ket kayatko la unay a. Total, awan met unay ar-aramidek. Ket agyamanak iti panagtalekmo kaniak iti dayta a banag. Mamatiak ngamin iti kabaelanyo, Uncle. Ket sigurado nga adunto ti agbalin a customer iti kabarbaro a branch ti restaurant. Apay ngata nga awan ita ni Robert? Sigun iti babaonenda, tallon nga aldaw a saan a nagaw-awid. Makumikom ngata iti negosioda. Adda itan ti siledda ken ni Amanda. Amanda, iha, mabalin kadi ti sumrek? Adda Dayani ken Sander idiay salas. Kailiwdaka kanon a makita. Amanda! Ne, apay a saan a sumungbat? Ilukatko man ti ridaw. Amanda! Amanda! Ania ti ar-aramidem? Ania dayta iggemmo? Droga. Nagmayat gayam ti agusar iti droga, Mama. Kasla addaak idiay langit. Diyos ko, apay a kastoy ti ar-aramidem, iha? Apay a nasursurom ti agaramat iti kasta? Oh, apay nga agsangitkayo ngay, Mama? Saanak pay met a natay. Ay, nagmayat a talaga ti riknak. Nagmayat. Yegmo dayta! Saan a nasayaat dayta iti salun-atmo! Didak man pakibiangan iti kayatko nga aramidan. Mannakibiangkayo la unay. Ala, rummuarkayo ditoy siledko. Diak kayat ti maisturbo! Panaw! Ania ti kunam, Regina? Agus-usar ni Amanda iti maiparit nga agas? Wen, Arturo. Nakitaka mismo ti anakta. Dandani saanmon a makasarita iti limpio gapu ta nakaaramat iti droga. Unayen ti nagbambanagan ti gayyemmi. Ay, mabalin kadi a mapankami laengen iti siledna, madam? Bagbagaanmi ti gayyemmi, bareng dumngeg kadakami. Addakayo met gayam, Mama Regina, Papa Arturo. Kaduayo pay gayam dagiti gagayyem ni Amanda. Ibagam ti pudno, Robert. Sika kadi ti nangisuro ken ni Amanda nga agaramat iti droga? Ken asino dayta kaduam a babai? Hello? Awan bibiangyo no asino man ti kaduak a babai. Tapno ibagak kadakayo, saankon nga ay-ayaten ti anakyo. Ken maysa, diak ammo no kasano a nasursuro ti anakyo ti nagdroga. Unayen ti kasta nga aramidmo, Robert. Ipagarupmi no ay-ayatem ti anakmi. Ta gayam, awan serserbim nga asawana. Hoy, baket Regina. Awan ti karbengam nga agsao kaniak iti kasta. Saannak nga ay-ayaten ti anakmo. Isu a dinak ngarud mapabasol no sinubliak ti sigud a kaayan-ayatko. Diakon pagtatakkonan ti anakyo. Isu a mabalinyon nga iyawid. Ania? Kukuayon ti anakyo. Ania ngaruden ti planoyo, Madam Regina? Iyawidyo kadin ni Amanda idiay balayyo, ita ta addan sabali a babai ni Robert? Kasta ngarud, balasangko. Saan met a mabalin nga ipilitmi nga agdennada, gapu ta pudno met ti imbagana a saan met a talaga nga ay-ayaten ni Amanda. Nakakaasi met ti gayyemko. Panagkunak, na-depress, gapu ta talaga met a saanna a kayat ti makiasawa. Basolmi no apay a kasdiay ti nagbanagan ti anakmi. No saanmi koma a pinilit a nakikallaysa ken ni Robert, nalab-it, saan koma met a nagbisio. Ket ita, dimi ammo no ania ti aramidenmi ken ni Arturo. Ikararagtayo laengen a sapay koma ta agbaliw ti gayyemko. Palagipantayo a kanayon a saan a nasayaat ti droga. Ket no saanna latta nga isardeng ti bisiona, mabalin siguro nga ipa-rehab. Ay na, nagdakkel met gayam toy napilim a location a pangipatakderam iti baro a restaurantmo, Leo. Wen, nana, talaga a ditoy ti napilik a location. Gapu ta napintas ditoy ken nalawa. Talaga a natawidmo ti laing daydi amam iti negosio. Sayang laeng, gapu ta saannan a maimatangan daytoy a balligim, barok. Wen ngarud, ngem masiguradok, naragsaken da Papa ken Mama iti ayanda ita. Gapu ta saanko a binaybay-an ti negosio nga impatawidda kaniak. Ken tinungpalko dagiti amin a sursuroda kaniak, sipud kinaubingko. Isu nga ad-adda pay a napasayaatko ti biagko, nana. Addatayon ditoy balay, iha. Ala, dumsaagtayon. Yegyo kaniak ti tulbek ti lugan. Adda napateg a papanak. Sadino ti papanam, iha? No kayatmo, kuyogennaka laengen. Iti kasta, saanka a marigatan nga agmaneho. Saanen, kabaelak ti agawid a sisiak. Basta iyawatyo kaniak ti tulbek ti lugan. Diak kasapulan ti tulongyo. Sige ngarud, iha. No dayta ti kunam. Adtoy ti tulbek. Awagannakami laeng ken ni Mamam no kasapulam ti tulongmi. Ania ti kunam, Yani? Nagsinan da Amanda ken ti asawana? Kasta ngarud, Leo. Kasla kaano laeng idi nagkallaysada. Ita, nagsinadan? Nagsinnublian ngamin da Robert ken ti sigud a kaayan-ayatna. Nakitami pay ngarud diay babai. Isuna laeng ta nagdakkel ti nagbaliwan ti gayyemmi. Saanen a kas iti sigud. Ania ti kayatmo a sawen a saanen a kas iti sigud ni Amanda? Nasursuronan ti agusar iti maiparit nga agas. Ket dayta ita ti parikut da Madam Regina ken Sir Arturo. Nana Luisa, rumuarak biit. Kaduak da Yani ken Sander. Sadino ti papananyo, barok? Adda kadi manen maangay a gig dayta? Awan, nana. Inkami la pasiaren ni Amanda. Ha? Ti kadi kaduada ti dakdakamatem, barok? Diay napintas a babai ken nalaing nga agkanta? Kasta ngarud, nana. Uray saandakton nga urayen no bilang ta marabiianak nga agawid. Adda met tulbekko ditoy balay. O sige, mapanakon. O sige, barok. Agan-annadka iti panagmaneho. Adtoy ti merienda nga impaisaganami para kadakayo, Yani. Agmeriendakayo laeng, dikay agbabain. Agyamankami, Sir Arturo. Ay, wen gayam, ti maysa a kaduami ita, isu ni Leo. Gayyemmi met laeng ken ni Sander. Naimbag nga orasyo, sir. Kasta met kenka, barok. Kayatna kano a makita ni Amanda, sir. Isu a kinuyogmi nga umay ditoy balayyo. Kasta nga agpayso, sir. Am-ammok ti anakyo. Gapu ta inawisko ida a nag-gig idi iti kasangayko. Kasta kadi. Maragsakanak a makaam-ammo kenka, Leo. Isuna laeng ta awan ita ditoy ni Amanda. Ket saanmi nga ammo no sadino ti napananna. Ay na, naimbag met ta nakaawidkan, Amanda, iha. Kasta unay ti danagmi ken ni Papam. Gapu ta rabii unayen, ket itaka la a sumangpet. Imbag laengen ta adda ti makaam-ammo kenka, ket isun ti nangimaneho iti kotse. Apay a dika matagtagari? Nakalablabbaga dagiti matam. Nagmayat ti riknak. Kaslaak agtatapaw iti angin. Apay a nakastoy ti napasamak kenka, iha? Gapu iti maiparit nga agas. Arturo, apay a kasdiay metten ti anakta? Saan metten a makasarita iti limpio. Gapu dayta iti panagar-aramatna iti droga. Kasano ngata a nasursuro ti anakta ti agdroga? Ni kadi Robert ti nangisuro kenkuana. Ania itan ti aramidenta? Diak kayat a mapukaw ni Amanda ti limbong ti panunotna. Ania daydiay? Adda nanabtog iti siled ni Amanda. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nadadael nga Arapaap. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Dea Yap, ken iti direksion, Virgie Pecley. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nadadael nga Arapaap. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Gapu siguro iti maiparit nga agas, isu a nagbalin a kasdiay ti anakta. No kasano met ngamin a nasursuro ni Amanda ti agdroga? Ni ngata Robert ti nangisuro kenkuana? Ha? Ania daydiay? Adda nanabtog iti siled ni Amanda. Ay, wen nga agpayso. Mabiit laeng, innak kitaen ni Amanda. Arturo! Umayka ditoy! Tulongannak a mangipan ken ni Amanda idiay ospital! Arturo! Ah, Diosko, Amanda, iha. Ania kadin ti napasamak kenka? Regina, ania ti napasamak? Ha? Amanda, apay a nakadasayka iti suelo? Darasem, ipantan idiay ospital! Nana, nakitak iti ti kasinsinko nga immay ditoy. Isuna laeng ti saanko a nakasarita. Gapu ta agap-apura met ti napimmanaw. Ania kano ti gagarana? Ken apay nga imbatina ti kaanakak a maladaga kadakayo? Immay nagpakpakaasi diay kasinsinmo. A no mabalin, ibatina pay laeng ti maladaga ditoy. Awan kano ngamin paggatangda iti gatas. Ken babassit pay dagiti immuna nga annakda iti asawana. Ania? Asino ngarud ti mangaywan iti maladaga? Ay, ket siak a, napigsaak pay met. Isu nga awan parikut nga uray no ditoyen nga agnaed daytoy nakaay-ayo a maladaga. Oh, adda ita. Kitaem, barok. Kumarkarayo kenka ni baby. Kasla kayatna nga ubbaem. Ha? Wen nga agpayso. Umayka pay laeng, baby. Siak pay laeng ti mangubba kenka. Iti kasta, saan a marigatan ni Lolam. Madam Regina, naammoak ken ni Yani nga inyegyo ni Amanda ditoy ospital. Isu nga immaykami a dagus. Ania kadi ti kuna ti doktor? Stable kadin ti gayyemmi? Ni, apayen, madam? Agsangitkayo metten. Ania kadi ti imbaga ti doktor kadakayo? Sigun iti doktor, Adda kano heart failure ni Amanda. Ken saan la dayta. Adda kano sakitna iti kidney. Gapu iti nalaus a panagar-aramatna iti maiparit nga agas. Ket no bilang ta bakaring, posible a marigatanen nga agsubli iti sigud. Gapu ta nakaarun ti sakitna iti kidney. Ania? Nga maagasan pay met ti gayyemmi. Saan kadi, madam? Diosko, pangaasim ta dimo koma pay al-alaen ni Amanda. Ikkanyo koma pay ti orasna tapno matungpalna pay dagiti arapaapna. Nasayaat met ta nakariingkan, friend. Ammom kadi a binambantayandaka ditoy ospital agingga a makariingka? Kasta kadi. Agyamanak unay kadakayo, Yani. Oh, dimo pay laeng piliten ti agsao. Mabannogka laeng gayyem. Kayatkon ti agawid. Iruardakon ditoy ospital. Saan pay a mabalin. Urayentayo laeng ti ibaga ti doktor. Kumustakan, Amanda? Pasensiakan, a, no itaak laeng a nakaumay. Awan gayam, kaduak ni Nana Luisa. Amanda, balasangko. Patibkerem koma ti pakinakemmo. Ken agkararagka iti Dios tapno agimbagka a dagus. Kamaudiananna, nayawidmi met laengen ni Amanda ditoy balay. Isuna laeng ta masapul latta a mamonitor ti doktor ti kasasaadna. Isu nga umay ditoy ti am-ammomi a doktor. Naimbag laengen ta adda am-ammoyo a doktor, sir. Iti kasta, saanen a marigatan ni Amanda nga ipanyo a kanayon iti ospital. Naimbag laengen ta addakayo a gagayyem ni Amanda, Leo Barok. Isuna laeng ta masdaawak. Ha? Ania ti pakasdaawanyo, sir? Sigun iti istoriam idi damo nga immayka ditoy balay, naam-ammom laeng ti anakmi idi naawis ida a nag-gig iti kasangaymo. Dayta ti agpayso, sir. Ket ibagak daytoy kadakayo. Sipud nakitak ni Amanda, ken nangngegko ti bosesna, naidumduman ti riknak kenkuana. Diak ammo no apay. Agingga a naammoak a nakikallaysa gayamen ti anakyo. Ngem saan latta a napukaw ti marikriknak para kenkuana. Ket ad-adda pay itan, ta nakitak manen. Ay, no siak, diak ammo ti marikriknak ita, Barok. Maragsakanak gapu ta saanyo a binaybay-an ni Amanda. Addakayo latta a gagayyemna. Isuna laeng ta makonkonsensiaak. Ta no saanko koma a pinilit a nakikallaysa ken ni Robert, saan koma a kastoy ti kasasaadna ita. Nangngegko itay ti saritaanyo iti ama ni Amanda. Pudno kadi ti imbagam, Leo, nga ad-adda pay a kimmaro ti marikriknam kenkuana, ita ta makitkita ken makadkaduamon? Wen, nana, agayatakon ken ni Amanda. Awan met dakesna no agayatkan kenkuana. Kinapudnona, kayatko la unay ni Amanda a para kenka. Malaksid a napintas, nalaing nga agkanta, ken madlaw a nasingpet. Saanda kadi a lapdan no bilang ti agdatonak kenkuana? Nga uray no kastan ti kasasaadna. Saan, Barok. Saanka a lapdan. Imbilangkan kas pudpudno nga anakko. Isu a no ania ti makaparagsak kenka, suportaranka. Ipariknam ti panagayatmo ken ni Amanda. Amanda, dakami pay laeng ken ni Nana Luisa ti kaduam ita, a? Rimmuar ngamin da Mama ken Papam tapno gatangenda dagiti agas a kasapulam. Saan la a dayta. Adda pay ni baby a kaduami. Nagpintas metten ni baby. Makaay-ayo. Koma, naaddaanak met iti anak. Saan a bale, a. Mabalinmo met nga ibilang nga anak ni baby. Isu nga agawam ti agpaimbag, ha. Iti kasta, maubbam met ni baby. Leo, apay a nakaan-anoska a mangbambantay kaniak? Idinto ta nabiitta pay laeng a nagam-ammo. Gapu ta. Ta ania? Gapu ta ay-ayatenka, Amanda. Nga uray kastoy ti kasasaadko. Nga uray ammom a saanakon nga agbayag. Amanda. Masapul nga aklonentayo ti kinapudno. Tunggal tao, dumteng ti oras ti ipupusayna. Aklonak, Leo. Idi damo a nakitaka, idi dakami ti nagtukar iti kasangaymo, addan naidumduma a riknak para kenka. Isuna laeng ta napilitanak a nakikallaysa ken ni Robert gapu iti pagayatan da Mama ken Papa. Ngem saanka a nalipatan. Inton dumakkel ni baby, yam-ammonakto kenkuana, ha? Koma, masursuronanto met ti agkanta ken aggitara. Ket isunton ti mangituloy iti nadadael nga arapaapko nga agbalin a singer. Friend, malagipmo kadi dayta a kanta? Wen, friend. Dayta ti paboritok a kanta, sipud idi. Malagipko ngarud idi agkakaduatayo pay kada Sander iti banda. Dayta ti kanayonmo a tuktukaren. Kabayatan ti panagur-uray dagiti dadduma a kakaduatayo para iti rehearsal. Ken nakunam pay a dayta a kanta ti immuna a nasursurom a tukaren iti gitara. Gapu ta idolmo ti singerna. Wen, ni Corita, paggugustok unay dagiti kantana. Gapu ta nagmamayat dagiti mensahena. Isuna laeng, ta saankon a matungpal ti arapaapko nga agbalin a kas kenkuana. Gapu ta kastoy metten ti kasasaadko. Addan sakitko iti kidney gapu iti nalaus a bisio. Saanka a mapukawan iti namnama. Agimbagka pay. Kumararagtayo laeng iti Dios. Adda met la basolko no apay a kastoy ti nagbanagak. Mabalinko latta met koma idi nga intuloy ti agkanta, ti agbanda. Isuna laeng, ta diak nalabanan ti depression a nariknak iti daydi a gundaway. Gura ken sakit ti nakem ti nagari iti kaunggak. Isu a napanunotko ti agusar iti maiparit nga agas. Sinayangko ti oras ken gundaway nga inted ti Dios kaniak. Kabayatan a napigsaak pay, saanko nga inkabil iti puso ken panunotko ti mensahe dayta a paboritok a kanta. Isu nga ita, kastoyen ti napasamak kaniak. Amintayo, ket adda pagbiddutanna, friend. Ken maysa, saan pay a naladaw ti amin para kenka. Isu nga agawam ti agpaimbag. Iti kasta, matungpalmo pay dagiti arapaapmo. Ma'am Regina, Sir Arturo, ammoyo kadin ti damag maipapan iti sigud nga asawa ni Amanda? Ania kadi ti damag maipapan ken ni Robert? Sigun iti TV, natiliw kano. Duada iti kadendennana a babai. Agar-aramatda kano iti droga ken aglaklakoda pay. Isu met la gayam a nagadu ti kuarta ni Robert. Ania? Kunakto pay ket, talaga nga adda madi nga aramid daydiay a Robert. Nalapit nga isu ti makagapu no apay a nasursuro ni Amanda ti nagaramat iti maiparit nga agas. Gapu ta adda latta iduldulin ni Robert a droga idiay balayda. Amanda, iha, agriingkan. Masapul a mangankan. Iti kasta, makatumarka kadagiti agasmo. Amanda! Amanda! Ha? Ay, Diosko! Saan sa metten nga umang-anges ti anakko? Amanda, iha! Pangaasim, agriingka! Arturo! Yani! Sander! Umaykayo koma ditoy! Saanen nga umang-anges ni Amanda! Amanda, gayyemko. Apay a pinanawannakami metten? Saan kadi nga agsublika pay iti grupotayo tapno agkakaduatayo manen kada Sander? Ngem kasano pay a mapasamak dayta ita, ta pinanawannakamin? Amanda, iha, pakawanennak koma kadagiti nagkurkurangak kenka. Pakawanennak no saanka a sinuportaran idi arapaapmo. Pakawanennak koma met, Amanda. Dakkel ti basolko kenka. Gapu ta pinilitka a nakikallaysa iti lalaki a saanmo met nga ay-ayaten. Ipatpategdaka unay ken ni Mamam, iha. Uray aglabas pay ti panawen, saanto a pulos nga agbaliw ti panagayatko kenka, Amanda. Sayang, gapu ta saanta man la a naikkan iti gundaway tapno maipariknata ti ayatta iti tunggal maysa. Ngem ikarik, tungpalek ti imbilinmo kaniak nga yam-ammokanto ken ni Baby kabayatan ti panagdakkelna. Ipangngegkonto dagiti kantam kenkuana. Iti kasta, makasursuro met nga agkanta a kas kenka. Amanda, saandakanto a malipatan gayyem. Kanayondakanto latta a malaglagip ken ni Yani. Ken ituloymi latta ti grupotayo a narugiantayo. Iti kasta, adda latta pakalaglagipanmi kenka. Ita ta nalpasen ti tabon daydi Amanda, agawidkami metten, madam. Ur-urayennakon ni Sander idiay lugan. Umaydakayonto manen pasiaren no saankami a busy. Agyamanak unay iti adu a tulongyo kadakami, Yani. Nangruna unay iti anakmi. Nagsayaatkayo unay a gagayyem ti anakko. Saan la ngamin a gayyem ti pangibilbilanganmi iti tunggal maysa, no di ket kabsat. Saan a nagbalin a lapped ti estado ti biag ti tunggal maysa kadakami. Ay, wen gayam, sakbay nga agawidkami, adda la koma kayatko nga iyawat kadakayo, madam. Ania dayta? Adtoy, madam. Daytoy ti USB ni Amanda. Adda amin dita dagiti kanta nga insuratna idi sibibiag pay. Ania? Agsursurat iti kanta ni Amanda? Ngem kasano a nai-record dagiti kunam a kantana? Adda ngamin bassit a recording studiomi, ma'am. Ket tunggal adda maisuratna a kanta, idiaymi nga i-record. Kinapudnona, planona nga i-release dagiti insuratna a kanta tapno laeng matungpal dagiti arapaapna. Isuna laeng ta idi mapankami koma idiay Manila, tapno ipasana iti gayyemmi nga agtrabtrabaho iti sikat a recording studio, isu metten ti panagkallaysada ken ni Robert. Impadulinna kaniak dayta a USB sakbay a natay. Ket imbilinna nga iyawatko kano kadakayo. Iti kasta, malaglagiptayo latta nga uray awanen ditoy lubong. Leo, saan kadi nga ita ti death anniversary daydi Amanda? Wen, nana. Kinapudnona, immawag kaniak itay ni Madam Regina. Mapantayo kano iti nakaitaneman ni Amanda. Ta intay sumarungkar. Ay, no kasta ngarud, ayabamon ti kaanakam. Iti kasta, agsukaten sakbay a pumanawtayo. Adda ngamin iti siledna nga aggitgitara. Wen, nana. Eli, anak! Agpelleskan! Adda papanantayo kada lolam! Ay na, nagalisto gayamen ti panaglabas ti aldaw. 7 gayamen a tawen a pimmusay daydi Amanda. Wen ngarud, Nana Luisa. Malagipko la ket ngarud idi agkakaduakami pay. Talaga a nakaragragsaktayo idi iti grupo. Daddy, isu kadi ti is-istoriaam kaniak? Diay napintas a babai a nakadisplay ti ladawanna idiay balay? Isu kadi ni Mami Amanda? Ay na, Mami ti awagmo ken ni Amanda, Eli? Wen, madam. Kanayonna ngamin a makitkita ti ladawan daydi Amanda a nakadisplay idiay salas ti balaymi. Wen, Regina, ket agingga a dimmakkel, Mami kunana lattan tunggal makitkitana ti ladawan daydi Amanda. Amanda, sapay la koma ta naragsakka iti sadinoman nga ayanmo ita. Gapu ta natungpal ti bilinmo. Ammom kadi a naessem nga agkanta ken aggitara ni Eli? Isu a no aniaman ti arapaapmo, Eli, apok, aramidem. Addakami laeng ken ni Lolam Regina a mangsuporta kenka. Ibilangdakan kas pudpudno nga apokomi. Thank you, Lolo Arturo. Ket inton dumakkelak, kayatko met ti agbalin a singer a kas ken ni Mami Amanda. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nadadael nga Arapaap. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Dea Yap, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, idi saan a mauray ni Grace ni Eddie nga agawid, inawaganna ngarud ti asawana, ket nagawid ngarud ni Eddie. Iti panaglabas ti aldaw, saan a mauray ni Sara ni Eddie a sumarungkar. Isu nga in-text-na daytoy. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Legal Wife, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nalipatan sa met ni Daddy ti cellphone-na, Mami. Napan kadin idiay opisina? Addan sa pay idiay banio, anak. Kitaennanto laengen inton madamdama. Kitaenyon a no ania dayta, Mami. Amangan no emergency. Adda pay ngata aya idiay banio? Diak met nangag-anagandar ti luganna. Innak kitaen no adda pay ti lugan idiay garahe. O, sige, anak. Ay. Mami, awan met. O, sige, anak. Kitaek man no asino ti umaw-awag. Hello? Hello? Asino daytoy? Ayan kadi ni Eddie? Apay nga adda kenka ti cellphone-na? Asinoda kadi? Ania ti masapulyo iti asawak? Itedmo kenkuana ti cellphone-na. Adda ibagak. Awan ditoy ni Eddie. Nabatina ti cellphone-na. Saan kadi a mabalin nga ibagam kaniak, ta idanonko lattan kenkuana? Mailiwakon kenkuana, ngem di met la agpakitan. Asinoka? Apay a kailiwmo ti asawak? Asawata a dua, kunam. Bye. Ania? Asino diay immawag, Mami? Apay a naikulengkayo? Sino daydiay? Apay a kasdiay ti imbagana? Pudno ngata? Ti ania, Mami? Mapanka pay idiay kuartom, anak. Ibagam ken ni Lolam, ta umay ditoy. Wen, Mami. Addan sa ni Lola idiay kusina. Sige, innak ayaban. Pudno ngata daytoy. Mano laeng a lawas nga awanak. Adda kadin kasukatko. Apay, anakko, kaska la natukkawan iti uleg? Adda immawag a babai, Mami. Dinamagko no asino. Ket kunana nga asawa kano met ni Eddie. Ania? Saan ngata a wrong number? Wenno agballa ti immawag? Imposible, Mami. Diak maawat a lukuennak ti asawak. Iha, saanmo pay nga ammo no ania ti pudno. Penkem pay nga umuna. Kitaek manen no adda text na. Sakbay nga agsakit ti nakemmo, agdamagka pay nga umuna iti asawam, iha. Ha? Adda text nga agpayso ti agnagan ti Sara. Basaek man. Hello, Han. Dika met la umayen ditoy apartment. Agmaymaysaak a kanayon ditoy. Diosko! Wa, apay a kasla madandanaganka? Ay na, bigbigat. Mapanak koma ket idiay trabahok. Nabatik sa met ti cellphone ko idiay balay. Awan met iti bulsak. Amangan met no adda idiay bagmo? Kinitak ket awan. Panagkunak ket nabatik idiay balay. Ha? Ay na. Ikararagmo laengen a sapay la koma ta saan nga umawag wenno ag-text ni Sara. Ay no, delikadoka. Saan a mabalin. Masair la ketdi ti asawak no adda mabasana a text ni Sara. Saan a mabalin. Ket, ania pay laeng ti ar-aramidem ngay? Inka alaenen a. Sige ngarud. Panawankan, ta innak alaen ti cellphone ko. Saan a mabalin nga adda mabasa idiay ni Grace. Nagsublika kadi gapu iti nabatim a cellphone mo? Ania ti nagkurangak kenka, Eddie? Inaramidko met amin ti kunak. Apay nga insukatnak? Saanka nga insukat, darling. Please. Ulbod! No pudno nga ay-ayatennak, apay ngarud nga adda Sara iti biagmo? Saanko nga ay-ayaten ni Sara. Patiennak koma. Dinak rakupen, hudaska. Impaayko ti aminko kenka. Ania pay ti kurang? Pakawanennak koma, darling. Sika ti ay-ayatek. Inayatka iti napudno. Nagtalekak iti kasta unay kenka. Ngem ayan dayta a panagtalek? Mangliliputka. Ania ti aramidek tapno mapakawannak laeng? Pangaasim ta ibagam. Aramidek amin nga ibagam. Promise. Aramidek. Saanka pay nga agpakpakita kaniak. Ta kasla bumtak ti barukongko a makakitkita kenka. Pumanawka! Apay a kaska la nakuteran a billit, honey? Umanegka, ta ilutek ti nasakitmo. Apay nga immawagka idiay balay? Apay nga imbagam ken ni Grace ti amin? Adda met karbengak, saan kadi? Awan ti karbengam kaniak, ta imbagak met a bayadanka, ngem dimo kayat. Saanko nga ilako kenka ti ayatko, honey. Ay-ayatenka ngamin. Saanka nga ay-ayaten. Inyalaanka laeng iti apartment para iti anakta. Awan relasionta. No awan relasionta, apay ngarud a naturogka iti ayanko? Basta, saanka nga ay-ayaten. Ti asawak ti ay-ayatek. Ammok nga isu ti legal wife. Ngem, mistressnak met. Iti sumagmamano a bulan a panagdennata, inayatka iti kasta unay. Ay-ayatenka unay, Eddie. Ditaka man laengen. Dinadaelmo ti relasionmi iti asawak. Hello, Sara. Ita man pay nga immawagka. Kita ti kotsena. Nagpartak ti panagpatarayna. Ay na. Ay sus, kasdianna daydiay no makapungtot. Agpataray iti napardas. Ay, amangan no madisgrasia. Overspeeding la ketdi manen. Ania ti aramidenta? Amangan no madisgrasia. Ay, sapay awan ti dengdenggenna daydiay no makapungtot. Ay, delikadon sa, a. Ania ngamin ti inaramidmo? Inawagak ni Eddie. Ngem ni Grace ti nakasungbat ken nakabasa iti text ko. Hala ka! Apay nga inaramidmo dayta? Ay, delikado ngaruden, a. Sigurado nga adda saan a nasayaat a mapasamak. Ay, sikanto met ngamin ti la inar-aramidmo. Hello, Grace. Adda kadi dita ni Eddie? Adda kadi ammom maipapan kada Eddie ken Sarah? Aha. Ay, kua, Grace. Sika ti ay-ayaten ti asawam. No pudno nga ay-ayatennak, dinak koma insukat. Ay na, saan koma a kasta, friend. Amangan ngamin no madisgrasia ni Eddie. Ngamin, agpatpataray daydiay iti napartak no kasdiay a makapungtot. Adda kadi maaramidantayo no kasta ti aramidenna? Ay na, madanaganak la unay. Kaasi met ni Eddie. Asino ita ti nakakaasi? Isu a nangliput, wenno siak a naliputan? Ha? Ay, diak ammo ti aramidek. Ay, amangan no madamdama, ket addan idiay ospital ti asawam. Ay, pakawanem koman, Grace. Apay nga immayka ditoy resto bar? Dakkelen ti tianmo. Ni ngamin Eddie, pinapanaw sa met ti asawana. Immay idiay apartment a makapungpungtot. Ammo kadi ti asawana ti maipapan kadakayo? Inawagak ken in-text ko ti cellphone ni Eddie. Ni Grace ti nakasungbat ken nakabasa iti text ko. Very good, ah. Masiguradok nga outside da Kulambo isu a napan idiay apartment. Urayem, ta masiguradok nga agsubli idiay apartment no saan nga awaten ti asawana. Kasta ngata? Agawidak ngaruden. Tapno addaak idiay apartment no mapan idiay. Rumbeng laeng. Ala, agawidkan. Immayka ket ditoyen. Uy, adda aksidente kano iti downtown. Ay, inyegda ti biktima ditoy. Uy, umunegak iti emergency room. Oh. Oh, ni Eddie daytoy. Adu ti sugatna. Ket, ay na, grabe ti napasamak kenkuana. Ipatayo idiay ICU. 50-50 ti pasyente. Ay, wen, Doc! Hello, asino kadi daytoy? Hello, tita. Ni Leo daytoy. Ibagam koma ken ni Grace a naaksidente ni Eddie. Serious ita. Adda idiay siledna, saan a rumrummuar. Sangit a sangit. Ibagam iti babaina, ta isu ti mapan mangasikaso kenkuana. Ah, tita, ladingitek ti mapaspasamak kadakuada. Adda kadi ammom iti mapaspasamak? Apay a dimo inanawa ti gayyemmo? Ah, kua, tita. O, sige, tita, ah. Pakibagayo lattan ken ni Grace. Bye! Ha? Diak ibagbaga ken ni Grace tapno saan a manayonan ti sakit ti nakemna. Ay, ania kadin daytoy a mapaspasamak kadakayo, Eddie? Ay, naaksidenteka. Ni met Grace, saan kano a rumrummuar? Ay, kaasi met. Ay, addan sa met basolko iti napasamak. Ay, siak ngamin ti nangawis ken ni Eddie a napan iti resto bar. Ay na, Apo. Pangaasim koma, a. Ta saanmo nga ipalubos nga adda dakes a mapasamak kada Eddie ken Grace. Ay, wen gayam, awagak ni Sarah. Tapno isu laengen ti umay. Oh, Leo, nakaawagka met. Ania ti madamag? Ay na, addaak ita ditoy ruar ti ospital. ta awan signal idiay uneg. Ay na, Sara! Serious ti kasasaad ni Eddie. Adda idiay ICU. Ania? Serious, kunam? Ania ti napasamak? Naaksidente. No mabalin, umayka koma ta sublatennak. Ay na, napuyatanak a nangbantay kenkuana. Sige, ita met laeng, umayak dita ospital. Sige, agyamanak. Awan pay ngamin pulos turogko. Okay, mabiitak laeng. Madamdama, addaak ditan, Leo. Apay a dika mangmangan, Mami? Kasano no adda madi a mapasamak kenka? Kasanoakton, Mami? Diak kabaelan no awanka, Mami. Ala, inka manganen, anak. Bay-annak laeng ditoy. Diak kayat met ti mangan no dika mangan, Mami. Umaykan a ta mangantan. Please, Mami. Manganta koman, ta mabisinakon. Oo, sige. Saan a rumbeng a mairamanka a mabisinan. Saan a rumbeng a pailuyosak iti sakit ti nakem. Sika laengen ti pangipaayak iti amin nga orasko. Apay ngamin, Mami? Ania kadi ti parikutyo? Ayan ni Daddy? Addan iti sidong ti sabali, anak. Ania? Diak maawatan, Mami. Saanen a dayta ti pagsaritaanta. Agsakit laeng ti barukongko. Ala, inta ket manganen. Ta sumrekak ita idiay restaurant. Sumurotka kaniak. Sige, Mami. Imbag ta rimmuarka met laengen, iha. Napanunotko ngamin ti anakko, Mami. Kaasi a mairaman. Husto ta kunam, iha. Ania ngarud, adda ditan. Saanmon a maibabawi dagiti pasamak. Nagsakit ngamin a panunoten, Mami. Napudnoak kenkuana. Ngem dinak gayam kapkapnekan, ta nagsapul pay iti sabali. Ngem idi saanka a rumrummuar, immawag ni Leo. Adda kano idiay ospital ni Eddie. Naaksidente kano. Ania ti insungbatyo iti awag ni Leo, Mami? Gapu iti suronko, imbagak nga awaganna daydiay a babaina, ta isu ti mapan mangasikaso kenkuana. Kasta kadi, Mami. Nalabit nga adda ngaruden idiay ti kabitna a mangbanbantay kenkuana. Agtrabahoak ketdi para iti anakmi. Bay-ak ida a dua idiay ospital. No mangmangngegnak, Eddie, ikutim koma ti ramaymo. Pangaasim. Mayat metten ti vital signs na. Ngem, kuna ti doktor nga amangan no adda madi a bunga ti pannakaaksidentena. Ania ti kayatmo a sawen? Saan pay nga imbaga ti doktor. Ngem, namnamaantayo ti imbagana a madi a resultana. Ania ngata? Agbalin kadi a baldado? Uy, saantayo pay a maibaga. Ngem, depende ti mapasamak inton makariing. Urayentayo a makapuot ti kayatko a sawen. Ania ngata ti mapasamak inton makapuot? Ay na, adda danagko no makapuot ni Eddie. Uy, ta apay nga adda danagmo a kunam? Sika met ti masabatko, Leo. Kumusta ni Eddie? Uy, critical pay laeng ti kasasaadna. Comatose pay laeng. Adda kadi nadangran iti uneg ti bagina? Nalabit nga adda iti utek. Nakaro ngamin ti pannakadangranna gapu iti pannakaaksidentena. Malasatanna ngata? Uy, dayta ngarud ti pagdandanagak. Sapay la koma ta malasatanna. Ania kadi ti posible a mapasamak no kas pangarigan makapuot? Saan nga agpapada ti tao. Depende ti bagina no ania ti damage na. Leo, nagmulagat ni Eddie. Saantayo pay a biglaen. O sige, innak pay iti ayan ti doktor. Sinoka? Dinak mabigbig, Eddie? Sadino ti ayanko? Apay nga adu ti nakawayat kaniak? Adda iti ima, agong, ken ania dagitoy? Apay a saan a mabigbig ni Eddie ni Sara? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Legal Wife. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.